Cara membersihkan batu es di kulkas gak pakai lama, cukup pakai air panas atau air hangat untuk mencairkannya. Nih coba perhatikan guys, ini sebenarnya bolongan es bekas tadi pakai air panas juga. Tuh lihat, ditumpahin sedikit demi sedikit, es langsung mencair. Yang bawahnya juga tadi sebenarnya esnya sangat tebal dan tinggi, cuman sudah dibersihin dan gak video. Ini yang satu sisinya lagi tuh ya, coba perhatikan, ini sangat tebal loh esnya, seketika langsung mencair. Nah, untuk langit-langitnya bisa pakai semprotan kalau susah, atau enggak ditumpahin bisa sedikit demi sedikit. Ini nggak usah takut banjir karena bawahnya ada penampung air ya.